Mông anai kâo lŏm abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing tui ayŏng adơi kơmơi kiăng yơh lĕ biă mơ̆ng tơlơi hơdip grăp mơnit mông ƀing Yuan kơ kơna Yuan ñu rŭng hil nač kơ ayŏng adơi ƀuôn sang Dega ta hăng tơlơi mơdrah đĭ kơ tơlơi pơhĭ hơdip tơ ñu laih dơ̆ng tơlơi soh sat tơ ñu pơrai mơnuih ƀuôn sang Dega ta pô. Anŭn ai ñu abih bang bruă anai ñu ană ƀuôn sang ta ƀu hmâo pô hlơi ôh ƀu thâo tơlơi Yuan ngă sat jing jrê đe kơna ta. Samơ̆ yua hơget ƀu khĭn pơhiăp lĕ, yua dah dŏ ƀu pla tơngan tơgơ̆. Pơ ayŏng adơi ta plơi pla dŏ čăt ngao. Đa hmâo mơnuih thâo hil, samơ̆ ƀu khĭn dah đĭ ôh. Anŭn tơlơi anai mơi ruă ruê anai tơlơi mơđung anai lĕ mơi thâo mơ̆ Yuan ñu hil kơ mơi, mơi ƀu ngăt kơ ñu ôh. Anŭn lu mơnuih ƀing Yuan ñu ngă mă tơlơi soh kơ ñu, ñu ƀu hil đôč ôh. Pơ tui tua ta anai, ƀu pơdŭm pơđung đĭ tơlơi hiăp. Yua hơget ñu hil biă mă kơ ta pơdah tơlơi soh ñu anai. Tui ruă ruê kơ ană ƀuôn sang thâo. Snei jing, ta ƀuh anai. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo, anăk Dega ala tăp ngư drei, nao čar Mi, tơ Thái Lan, tơ Campuchia. Ƀiădah anŭn ƀu blŭ đĭ ôh kơ tơlơi kơnuk kơna, tơjuă ngă sat anăk Dega ala tăp ngư drei. Snei tui si ih ngă hlăm YouTube anŭn, tơ thŭn ih ngă? 2010, 2019. 2000, yua kơ lĕ 2019 yơh. 2019. 18, 2018 rê. 18 kơ 2017 rê, ƀiădah truh năm 2020 trên 20 anŭn 22 kơ kâo mâo tôm tham gia. Yua dah anŭn msĕ si arăng laĭ tơ̆n anăk Dega drei, kơgŭ mơgang kơ anăk Dega drei. Ƀiădah tơ ala tăp ngư Tây Nguyên dih anŭn lu pô anŭn tui kơsem, kơsem dlăng tơlơi blŭ, laih tơlơi arăng tơjuă ngă sat hlăm tơlơi drei mơgang dŏng, anăk ƀuôn sang drei. Snei ñu sui thŭn laih, jing, dŭm thŭn rơgao laih. Truh kơ anai jing truh thŭn 2025. Anăk Dega ala tăp ngư drei jing thâo tar ƀar yơh. Kơ tơlơi ñu pia anŭn, kơ tơlơi drei blŭ đĭ, kơ tơlơi kơnuk kơna tơjuă ngă sat Dega drei. Snei anai, pi Yuan anŭn. Yuan ñu tin ñu kơnơ̆ng Yuan ñu. Ya, mơ̆ djŏ liên quan Dega drei ala tăp ngư drei ôh. Snei drei ƀuh anŭn msĕ si mâo pă ma čô pô ngă msĕ si tơlơi, nền tảng Yuan pia YouTube, hăng Facebook, đa livestream dih. Hưn dah kơ tơlơi kơnuk kơna tơjuă ngă sat Dega drei. Snei ñu pia, càng ngày Yuan ñu càng ñu pia anŭn arăng thâo krăl ñu tơjuă ngă sat anăk Dega drei. Wơ̆t kơ msĕ si kơpul msĕ si phe ră drei anŭn, ñu mơit mơh. Laih anŭn, drei đĭ laih mơ̆ mơh, laih drei mơit nao kơ ƀing pô ayŏng adơi ƀơi Mi dih, phung mă bruă Mi dih. Snei arăng hưn dah kơ quốc tế, lăm či čang bruă, kơnuk kơna tơjuă ngă sat anăk Dega drei. Snei ñu ăl snăk anai hĭn. Ñu ăl anŭn, msĕ si brơi mơ̆n dih. Yuan pia đĕnh čŏk juă khi anŭn ñu nao tơ anŏ kơ sang, IDC, IDC. IDC dih anŭn, ñu êmuh tui duah, tui ta. Snei hĕ pô Việt Nam lĕ. Ƀing mơ̆ng Mi mơ̆n. Mơ̆ng Mi mơ̆n. Glĕ, gah krĭng huyện Phú Thiện. Snei mơh. Ƀiădah anŭn drei đĭ, ñu pia anŭn Facebook kơ phrơi. Ñu sa kâo livestream kơ phrơi mơh. Tơlơi ñu mă anŭn ñu, ñu pia ƀu gleh ôh, nư đôč ñu mă. Ƀiădah anŭn. Thái Bùi hiện đại anai. Ñu mă. Định vị ñu mă mơ̆n, ñu mă lĕ tơlơi leh, leh, ƀiădah ñu gleh snei. Ñu mă drei msĕ si djŏ tui si ñu čă, ñu mă msĕ si đeh ôh. Drei sa čô mơnuih pia anŭn Yuan pia lên tiếng. Ƀiădah arăng thâo čih čang drei lĕ, tơdah mă drei, arăng có thể arăng lên tiếng, kơ drei arăng gam kơ drei. Ñu mă, msĕ si tơlơi kuñ ñu kĕp tui anai kĕp tui adih ƀơ̆ng. Ƀiădah ñu čang pơwĭt tih mơ̆ tih wĭt. Ñu, si sa ƀiă dua, tơdah ñu djai drei. Drei ñu pia anŭn nao hlăm ñu pia anŭn, lịch sử yơh drei. Rồi drei. Drei ƀu ôh drei mơtuan leh. Drei ƀu ôh. Ñu đe dọa snei anai ayŏng adơi, drei đăm ñu rŭng răng ôh tơlơi anŭn. Snei ayŏng adơi, ayŏng adơi ta hrơi pơ Thái Lan anai, anŭn tơlơi anai ñu huĭ snăk. Ñu huĭ arăng, yua anŭn đe dọa ñu ƀuh răm, laih ñu čang djai drei, ñu duah, arăng mă krư̆ drei. Snăn či čang bruă anŭn drei, jao kơ Aê Diê lĕ, jao asei mlei brei, mơ̆ng msĕ si, tui si ñu čang ñu ngă yơh. Snăn kâo tui lĕ kâo tui. Bơni ih lu lah, bơni, abih bang met wa ƀing ƀuôn sang ih thâo laih, tơlơi hơdip ayŏng adơi kơmơi tŭm ƀing đŭng tơlơi hiăp anŭn lĕ ñu hil sa đôč. Hơnai lĕ ñu ruai pơ anih lŏn čar Việt Nam, tar ƀar lŏn ala, gah anih krĭng Việt Nam mă mơ̆ng Phú Yên, truh, Krông Pa, laih dơ̆ng truh pơ Kon Tum, laih djŏp anih kơ truh, Lâm Đồng. Anŭn tơlơi ñu gleh ñu lĕ ƀing ih anăm hmư̆ ôh asăp ƀing dŏ pơ Thái, anăm tui ôh ƀing hiăp pơ Mi, anŭn ñu lĕ. Anŭn ñu lĕ hơnai lĕ mơ̆ng anai pơ anăp mơi či mă abih bang tơ ñu brơi păk lĕ ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Sŭ phat kơđi tơ ñu kiăng tơlơi phiăn kơ kơna kơ đảng cộng sản Việt Nam. Anŭn tơlơi ră anai, anŭn tơlơi ñu pơhiăp anŭn, ñu ană ƀuôn sang ñu ƀuh mơi, tơlơi găl tơlơi glĕ. Yua dah kơmơi pô ayŏng adơi ƀuôn met wa. Mơi hmâo anai tơlơi lŏn ala. Anai čăm ƀơ̆ng djuai kơ ñu pô ôh. Mơi rơkâo Yuan iâu bảo vệ chính đáng. Hăng dah glĕ kiăng tơlơi geh găl tui ĕp pô phat kơđi. Anŭn hơnai hmâo mơ̆ ayŏng adơi plơi pla ta dŏ pơ Thái, ƀôdah pơ Mi, tui ih ƀuh yua hơget lĕ, ră anai thậm chí ƀing pơ Thái hơnai ñu rŭng mơ̆n. Ñu ƀu kiăng ƀuah mơ̆ kơ ta pơhiăp đĭ, lĕ pơ Mi ƀuah mơ̆ tơlơi ta hiăp đĭ, ñu lĕ lui ƀing gih hiăp. Kơ ñu ră pơdjai gih, gih truh pơ Mi ƀing gih ngă ñu lĕ. Gih dŏ ƀơi Thái arăng pơdjai gih lah, gih mă arăng ngă jrao gih, tăp năng arăng mă gih, arăng pia gih lĕ Việt Nam lah ñu lĕ. Pơ dŏ pơ Mi mơsĕ mơ̆n, ñu pơtă rơi kơ ta, hiư̆m pă tơlơi ih ƀuh tơlơi anai. Yua lĕ, tơlơi anŭn tơdah drơi huĭ kơ djai anŭn. Drơi ăt djai mơ̆n. Tơdah nao pơ Mi ñu ăt djai mơ̆n. Yơh, yơh. Sơrkơk thŭn 2019 ñu djai mơ̆n pô. Ih Sơrkơk ăt djai kơk. Ih thâo mơ̆n kơ anai, thâo mơ̆n anai. Laih anŭn sĭt ngă. Sĭt si, ih Pham Minh Nhul anŭn. Mơ̆ng anai anai. Nao tơ Campuchia đuaĭ laih, tơ nao mŭt laih đại sứ quán, ñu pia phung Prăng anŭn. Ƀiădah ñu mơgŏp hăng phung Khmer Đỏ ăt nao mă pơ Mi. Snăn čih čang, tơlơi djai, brơi djai, mơ̆ ih noh ƀiă. Mơ̆ yua tơlơi djai. Tơdah nao truh pơ Mi dih ih ngă kơ ƀuh anŭn truh pơ dih anŭn ih triệu đô la. Ƀu ngă tah. Ƀu ngă tah, ƀu ngă tah. Snăn yơh mơ̆ ƀing ta ƀôn sang, kơmơi anŭn, msĕ si anŭn apia anŭn, mơi thâo tơlơi nguy hiểm. Ƀiădah anŭn, nao tơ dih nguy hiểm, nao tơ dih nguy hiểm. Tơdah mơ̆ pô săn sai anŭn, lĕ mơ̆ pô ñu pia anŭn, ba kŏ. Msĕ si Khua Yang Yêsu ñu mơ̆ mơ̆ djai ôh, tơkê bơkal. Drơi mơ̆ mơ̆ tlaih. Snăn yơh mơi tơdah arăng mă mơi, arăng djai mơi, mơi ăn mơak. Tui si kâo mơak. Si tơlơi mơak, yua dah kâo djai kơ yua ƀôn sang. Kâo mơ̆ djai ruă duam, kâo djai kơ gia đình kâo ih ƀôn sang, kâo lĕ, tơlơi anŭn lĕ, rất là tự hào. Kâo čang ñu ngă ñu djai kâo đeh, lăk păk kơ ñu pia anŭn phung đeh mrâo, hrơi tơi anŭn ñu thâo, ih ta Thái thŭn anai, mlan anai, phung anai ñu pia đấu tranh lĕ anŭn thŭn anai, mlan anai, arăng djai ñu, arăng mă ñu. Tơlơi anŭn ñu pia anŭn mơ̆ tơlơi hing ang. Đăm ngă ôh sĕ si ayŏng adơi drơi nao wĭt pơ Việt Nam dih. Nao dŏ mơ̆, dŏ anak mơ̆n dih čuă sưn mơ̆n dlăng ƀu, ñu ƀu tham gia ôh ñu pia. Kơ tơlơi chính trị, wĭt ti Mi dih, djai mơ̆n. Čem jrao djai mơ̆n. Msĕ si, hlơi pô lŏ. Msĕ si arăng pia mục sư Tôm, thŭn dih thŭn hlâo. Ăt djai mơ̆n. Tơlơi djai thŭn Tôm mơ̆n, mục sư Tôm ñu pia anŭn, khua pô pơtô anŭn. Djai thŭn ta thŭn arăng djă pioh, arăng hơdơr. Ƀiădah ih djai lu thâo hơdơr yơh. Ih ngă tơ anŭn hlơi pô čang. Yuan pia anŭn, Yuan nhớ mă. Yuan thương đi Yuan nhớ. Anăp đe pia anŭn hơdip biă arăng mơni sai, djai lăm mơni klang. Anŭn mơi ngă bruă anai, anŭn mơi kơ mơi ôh, mơi ngă kơ ƀôn sang. Mơi blŭ kơ ƀôn sang, tơlơi kơnuk kơna tơjuă ngă sat. Tui si, msĕ si anŭn ayŏng adơi drơi ƀuh yơh, arăng mă lŏn anah čuah ga, arăng djai anăp đe ga, arăng krư̆ kơđăl. Ƀiădah mơi ƀu blŭ tơ anai anŭn, sĭt ngă mơi jing mơnuih ai mang. Ai mang. Tơ anŏ tơlơi đaŏ mơi. Tơ anŏ ñu pia ayŏng adơi, sa ayŏng adơi. Tui si ñu čih lăm Mathiơ kơdrêč 22, êlan 39 ñu laĭ. Khăp kơ pô rơnggah msĕ si kơ pô. Thậm chí Khua Yang Yêsu ñu săn săn lĕ kơ yua ƀing găp kơ drơi. Săn ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anŭn tui si ñu čang. Ƀiădah čih čang bruă anŭn Ơi Adai mơ̆ dưi brơi ôh. Thâo tơlơi anŭn. Bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang ih hmư̆ laih tui kơ anai mơsơn tơlơi yơh lĕ abih bang bruă. Ƀu hmâo mơngăt ôh kơ tơlơi djai. Yua dah tơlơi djai ta lĕ hmâo mơ̆n ôh. Yua anŭn lĕ abih bang bruă ta hơdip lŏn ala anai. Lu mơta kơ tơlơi ta đa lĕ ngă kơ bruă anai, đa bruă kơ dih. Samơ̆ bruă ƀơi tŭ dưn. Yua hăng tơlơi truh ang tar ƀar lŏn ala. Brơi ană ƀôn sang ñu dŏ bơni kơ ta. Brơi ană biă ñu hluh kơ thâo ta. Bruă khăp lŏn čar. Yua dah ơi yă met wa khua mơduôn ta đưm đă ră hlâo dih, ih ƀuh ñu laih. Hmâo djai brơi laih kơ ta. Khăp lĕ yua ñu khăp kơ ta, yua ñu djai brơi kơ ta. Yua hiư̆m pă lĕ ta ră anai lĕ ta ƀu djai brơi ôh kơ ană ƀôn sang ta tơ. Ta ƀu hur har ôh, jing tơlơi djai ñu jing ai mang. Anŭn yơh. Ih ƀuh mơ̆. Snăn anai, kâo čơlač kơ tơlơi kơnuk kơna ñu čang duah êlan čim djai drơi. Ñu laĭ čang chưa thấy quan tài chưa rơi lệ ñu laĭ. Yua yơh, ñu mă drơi laih ñu. Tơdah ih lui laih anŭn, tơlơi soh ñu đôm laih. Snăn kâo ih ƀuh thŭn 2002 anŭn, ñu pia mơi tham gia, ñu pia biểu tình, đa bruă anai bruă adih lu bruă. Ñu laĭ čang ñu nao điều tra, ñu nao mơi nao ƀơi xã ƀơi huyện. Anŭn kâo ih ƀuh anŭn, ñu sĕ si ñu ƀuh sĕ si ih krư̆ anŭn wĭt laih krư̆ anŭn sĭt ngă. Sổ đen anŭn dŏ mơ̆n, dŏ nanao yơh. Dŏ nanao mơ̆n tơlơi anŭn. Lĕ tơl djai ih, khă ih, ih ƀu ngă ôh. Ih sổ đen lắm. Hlăm ñu laĭ drơi lĕ đối tượng. Drơi mơ̆ djơ̆ đối tượng ôh. Drơi čang plah mă wĭt lŏn ala drơi. Tơlơi anŭn tơlơi sĭt nik, Yuan pia chân lý. Mơ̆ dah công lý. Ƀuôn Thuột, Tây Nguyên lŏn drơi, ƀu djơ̆ lŏn ñu ôh. Ñu laĭ drơi anŭn, ñu pia anŭn đối tượng, chính ñu đối tượng, djai Đêga drơi. Yua anŭn ayŏng adơi met plơi pla, met wa khua mơduôn ƀôn sang. Mơi gir mơ̆ng tơlơi khăp kơ ană tring ƀôn sang. Yua dah ơi yă ta hmâo djai brơi kơ mơi laih, djai brơi kơ ta laih. Wơ̆t biă mă thom. Ih ƀuh ñu, ñu djai mơ̆ klĭ kliăng drơi jăn ñu, dah tăk ñu djai laih. Tơlang ñu brŭ laih, phŏ laih. Wơ̆t biă mă thom sĕ mơ̆ ră anai ñu djai laih. Samơ̆ kơ bruă ñu ngă, ƀu thâo abih ôh. Biă mă thom tlơ̆m tơm bruă ñu ngă, ƀu thâo abih ôh, hơdip nao. Hlơi dŏ hơdip lĕ, kơmơi dŏ hơdip anai. Anai mă sơ̆n lu mơnuih mơkŏn ană ƀôn sang ta dŏ hơdip. Tơlơi pơhiăp kơ ñu anŭn. Yua ta dŏ hơdip yơh, bruă ta dŏ mơdưh nanao, wơ̆t pơ Mi, wơ̆t pơ Prăng, wơ̆t pơ anih lŏn čar Việt Nam, wơ̆t Campuchia, wơ̆t pơ Thái, dŏ mơdưh nanao, thâo pĭ či. Anŭn anai Yuan ñu kiăng lật đổ, kiăng ñu chấm dứt hĭ, ñu lĕ chống Fulro anai ñu lĕ chống Đêga, ñu dưi mơ̆, ñu ƀu dưi ôh. Yua hơget lĕ, ta hăng tơlơi keh găl Yuan pia chân lý. Yua anŭn tơlơi kơ pih pang bruă tơlơi hơdip kơ ta ră anai brơi ta nao krăn lŏn ala čư̆ čan ta pô, ta ƀu hmâo huĭ ôh. Ƀu djơ̆ ta anai xâm lược xâm lăng lŏn čar pô ôh. Ta hăng tơlơi keh găl kiăng kiă kriê lŏn kual hơjăn. Snăn anai pơnăm săp, snăn anai kơnuk kơna kơ sa ñu lĕ, kâo đa kơ blŭ tơlơi anai, lĕ tơlơi dih, đăm đung đĭ rup anai dih ñu lĕ, anŭn čô em lo làm ăn đi. Ñu brơi msĕ si drei anŭn msĕ si mơ̆ thâo sang ôh, drei mluk, msĕ si dŭm ayŏng adơi drei anŭn, hrơi tơ anai anŭn, lĕ tị nạn, arăng ngă, arăng tơjuă tơlơi đaŏ, hăng tơlơi ñu pia lŏn ala hmâo dêh djuh ia, tự do nhân quyền ñu pia, không có tự do nhân quyền, tôn giáo và nhân quyền, tất cả vân vân anai dih. Ƀơi hrơi anai tŏ tơ anai anŭn ñŭt dŏ yơh, ih ƀuh mơ̆, tơlơi anŭn jing ih pha mơñuăl či, ai mang. Ai mang. Snăn ih kơtlah dơ̆ng đôč ih, snăn ñu mơ̆ quan tâm ih tơ ƀôn sang tơ, ñu mơ̆ quan tâm ƀôn sang, hmei anai pô quan tâm ih tơ ƀôn sang tơ. Arăng tơjuă ngă sat, ñu mơ̆ quan tâm, tơlơi blŭ ñu đaŏ, tơlơi đaŏ ñu blŭ prŏng snăk, tơlơi đaŏ ƀơi ƀah dih. Mih snăk. Ƀiădah tơlơi ngă ƀu hmâo, snăn kâo blŭ anŭn blŏ ñu đụng chạm, ñu pia lòng tự trọng ayŏng adơi. Ăl kơ hmei. Tơlơi ăl tŭ anŭn tŭ, kâo blŭ lĕ ñu pia tơlơi blŭ čang mơnơ̆ng čang blŭ djŏ lĕ djăp djŏ. Snăn ayŏng adơi. Bơni mĭt wa khŏm dŭm ƀôn sang, mơ̆ng anai mơi hơ̆k mơak đĭ ih sem lăng tơ ayŏng adơi kơ mơi hmâo bưp ră ruai kơ tơlơi bruă ƀôn sang Đêga. Brơi ta thâo khăp kơ mĭt wa, brơi ta thâo khăp kơ ană ƀiă ană čô ta, ta ngă bruă. Ƀu djơ̆ ta khăp kơ ta pô, brơi ta khăp. Sĭt hiư̆m tơlơi khăp, khăp lĕ ta khŏm ngă bruă. Khŏm pơdah tơlơi ta ngă sat kiăng pơgang kơ ană čô.